Bismillahirrahmanirrahim. Kepada ureuëng-ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah, nyan gobnyan trok lagée karamah nyang neumiliki lé Ibnu Hajar. Na neutuléh dalam kitab, na neutuléh dalam kitab pernah bak saboh uroe, Ibnu Hajar neujak bak saboh daerah na tutue untuk lingkeue alue, tutue gantu. Jadi paih geujak Ibnu Hajar, gobnyan mantong inoe, tutue ipat. Ureuëng ka geuék dua tutue. Tiba-tiba lé karena ramé that ureuëng ék, meupatah dua tutue. Watée patah tutue han teutoh bayang meunyoe rhot keudeh u miyueb. Cukup lhok jurang, maté ureuëng. Ka han maté han jitueng lé. Geungieng lé Abu Hanifah, geutunyok. Peue geukheun lé Abu Hanifah, ubé daya geumeutu. Ya sirat, kif biiznillah. Hai tutue bék ilée patah ngon idin Allah, teudong lom tutue. Geubeudôh ureuëng geujak baju bacut, lewat ureuëng mandum baru rhot u yub. Kon ngon droe keu gobnyan, biiznil. Ha, kana lagée bak ayat kursi. Nyan kan ata geupeujeuet-peujeuet. Roh geukheun dalam tiba-tiba. Karena sayang keu ureuëng jih, keu manusia. Ya sirat, kif biiznillah. Hai tutue, bék patah ngon izin Allah. Nyang geulantoe keuneuk peugah, meunyoe kah makhluk Allah Taala, dong. Teudong. Nyan lagée Saidina Umar jameun neukirém surat keu Krueng Nil. Hah? Watée awai baru jih. Ha, karena dalam sejarah, watée peunakluk nanggroe Mesir, Saidina Umar ka jeuet keupada khalifah, silah sidroe sahabat Rasulullah neuangkat lé Saidina Umar watée hana lé Nabi meugantoe ngon Abu Bakar, lé hana lé Abu Bakar meugantoe deungon Saidina Umar. Masa khalifah nyang na di Mesir, ureuëng geuangkat lé Saidina Umar, di Mesir na saboh keuyakinan masyarakat, setiap tahun mesti mengorbankan gadis perawan. Ngon iteubiet ie. Jén nyang na inan lam Krueng Nil ka imeuabéh. Ipeugadôh ie bak mata ureuëng. Ithom. Ithom bak mata ureuëng, padahai ie dum. Watée geujak tiek tima lé ureuëng, icok tima lé jén, kon ateueh lam krueng geutiek tima. Ho sit. U sampéng, bukon ie. Ipeuleumah krueng lé jén ho laén. Lagée tadeungoe tanyoe ceurita jameun, na ureuëng tuha, meunyoe geujak lam jurông nyang seupôt nyan, até geuwé tangieng até pageue. Imé lé burông lé. Roh muét kon bak teko, kon bak tekongan. Jadi paih geusebeng kan até pageue gob. Pakon muét, ikei kupike ka trok ku beuna. Padahai kon ithom, ithom tekongan nyoe cukup bahaya. Ah, ada jin usil, eh? Iji keu lucu-lucu dia ka bukah tu. Di trok bak simpang kan, ipeuleumah simpang ataupun ipeulewat simpang. Nyan ipeutuwoe lé jin, ipeucécong. Ngon inan bak krueng nyan lagée nyan cit dikorbankan, dikorbankan manusia supaya ngat poh ureuëng. Setiap tahun lagée nyan sabe, meunyoe teukeudi han geutem ti aneuëk miet inong dipeugah, hana ie lam krueng, ie han iteubiet. Lé khalifah nyoe nyang geuangkat lé Saidina Umar hana aman jiwa geuh nyan. Han jeuet lagée nyan dalam Islam, apalagi membunuh nyawa manusia, meukubeue han jeuet tiep. Pemujaan nyan tak boleh. Apalagi yang dikorbankan manusia, binatang han jeuet tiep. Karena tika dengar itu cerita ureuëng jameun-jameun na, até ka trok khanduri thon, yak tiep kubeue lam krueng. Ikat kubeue tiep meusaboh lam krueng. Pakon nyan iteubiet ie bak lom-lom. Nyan ban teumakot hayut bak ipeungeut lé Iblih. Amai deungoe lé Wahabi masalah lom. Nyang tanyoe yak khanduri-khanduri jeurai peugah ureuëng peungeut baik ureuëng peungeut Iblih. Tanyoe hantom lagée nyan. Ha, peugah sahabat Wahabi ka meunan. Nyoe peureulée bri teupeu jak keunoe. Ha, trok keunoe tapeubeuet, bèk ibeue bak thot. Ha, jak keunoe uji niam janjang ada peurunoe. Ha, bèk ina bak thot tapi-tapi. Jadi, watèe lagèe nyan keujadian, meukirém teuntara keu Saidina Umar. Nyoe ka gura khalifah nyoe bak that nyoe. Nyang inai Mesir lagèe nyoe na keupeucayaan. Nyoe ureueng ka ineuk korbankan aneuk gob lom, manusia ineuk tiek lam krueng. Pakon geutanyoe Saidina Umar? Nyan teubiet ie. Hana payah geutanyoe Saidina Umar. Geucok surat lé Saidina Umar geutuléh. Geucok keureutah neutuléh lé Saidina Umar dua ôn surat. Siôn geutuléh keupada peumimpin nyang na di Mesir, yaitu khalifah sahabat Nabi, siôn teuk geukirém keu krueng. Dubna karamah Saidina Umar, keu krueng geukirém surat. Kon keu ureuëng, keu krueng. Cok surat nyang geukirém keu sahabat geubaca. Neucok surat siôn treuk neutiek lam krueng. Droe na payah baca. Kon keu droe surat nyan, keu krueng. Geucok surat siôn treuk nyang ata geutiek lam krueng geubuka. Watée geubuka meutuléh bak asoe surat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inni Umar bin Khattab, khalifatu Rasulillah." Lôn nyoe Umar bin Khattab, geutuléh bak surat, geupeuturi droe geuh Saidina Umar. Dan lôn nyoe adalah salah seorang daripada khalifah yang melanjutkan perjuangan Rasulullah. Ya Nahrin Naila, wahai Sungai Nil. Ngon bahasa Arab, wahai Sungai Nil, kalau kamu mengalir karena Allah, maka mengalirlah. Kalau kamu mengalir bukan karena Allah, maka keringlah. Dua krek sagai peurintah Saidina Umar. Meunyoe kah makhluk Allah, ka teubiet lom. Meunyoe kah jeuet keu droe keuh, bék ka teubiet lé. Ipe ié lam tanoh u luwa. Krueng ié keu Saidina Umar. Iblih-iblih payah minah. Nyan Iblih tukang pinah-pinah krueng sampéng, jih-jih payah jak u laén. Ban trok surat Saidina Umar geutiek, geujok surat, geucok surat geutiek lam krueng. Geukheun lé ureuëng tiek, nyoe pat surat Khalifah Umar bin Khattab, ka baca hai krueng. Até geutiek surat, ureuëng nanggroe Mesir jikira gobnyan ka pungo. Hai peue lé tiek surat keu krueng. Ka hantom, hantom, hantom geu-eu pih. Ka geukira seutrek. Tiba-tiba ié nyan deuh lom. Pakon? Jén ka iminah. Nyang kana keujadian nyan kan. Hai ka ureuëng icok geunteueng, peue geucok trieng. Ipeungeut lé jén. Peurasaan geuh rumoh, padahai lam peureudée, lam peureudée trieng. Lagée geutanyoe wée-wée toh ngiek binéh krueng. Teujaga ka bulut, ka bulut rumoh. Padahai kon, até ka, até ka nan teutuh ngiek, ha? Ha, bulut meusaboh meulasah, até manyak-manyak ada beureuji. Peurasaan ti idéh, wée-wée, imé lé jén. Teukeudi meunyoe memang kejadian-kejadian diizinkan oleh Allah Taala tajalli bak geutanyoe manusia, maka apapun yang dia lihat akan hangus semuanya, terbakar. Nyan karamah-karamah nyan, jeuet keu peugah haba ngon tutoe. Nyan geukheun tutong ka. Nyan hu. Nyan bacut. Karamah itu ada. Hai meulang Quran, bina bak surah Yasin. Wa ja'alani minal mukramin. Wa ja'alni minal mukramin. Ya Allah, jadikan kami orang-orang yang ngon peue mulia, sehingga meunyoe bak Yasin fadilat na doa. Wa ja'alani minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Na doa-doa. Peue makna keumuliaan? Allahumma ja'alni. Wa ja'alni minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi. Ya Allah, muliakan kami dengan Engkau memberi paham yang benar. Wal hifdi, neupeumulia kamoe dengan neujaga kamoe, ya Allah. Kiban penjagaan Allah Taala nyang gét, bék rhot tanyoe dalam ya Allah, neujaga lôn, ya Allah, bék peungeut lé Iblih. Wa qada'il hawaiji, neupeumulia lôn, ya Allah, dengan neupeutrok ubena hajat lôn, nyang lôn hajat kebaikan dalam dunia. Wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah, hajat dunia dan hajat akhir, peue teuma hajat di dunia, udeb bék meurana sepanjang masa, udeb mulia, hajat bak uroe kiamat, beumerdeka bak neuraka, selanjutnya bahagia dengan tatamong syurga. Ha, nyan lakée doa bak Allah. Ha. Kiban cara barô geubi nyan, beuna tanyoe, lagée tapeugah bunoe. Peuet boh hal cobaan nyang geujok lé Allah, nyan beu ék tapeuturot dalam udeb tanyoe. Artinya, mengertilah. Beuna ni, kejadian demi kejadian nyang geutanyoe lewati dalam dunia nyoe. Terkadang kita senang, terkadang kita susah. Terkadang dalam taat, terkadang dalam maksiat. Meunyoe tateupeue droe ka dalam maksiat, maka bertobat. Meunyoe tateupeue droe dalam taat, maka kerjakan dan teruslah meminta perlindungan Allah, beuna tanyoe istiqamah dalam ibadah. Meunyoe tanyoe dalam nikmat, paksakan diri untuk mensyukuri nikmat. Meunyoe tanyoe dan geubri musibah lé Allah, maka paksakan jiwamu untuk bisa bersabar setiap ketentuan nyang geujok lé Allah. Nah,